Un jour vient où le temps ne passe plus. Un jour noir dans une maison de mensonges, tout en couloir en coulisses, sans couleur. Les murs déchirés, les portes qui font chut. Cage d'ascenseur doux, des yeux entre des doigts nous suivent au passage. Partout silence écrit, le temps fume en cachette. On a perdu le scénario, tout le passé par mégarde, égaré. Nous sommes amputés à l'épaule de l'aile, plie en ma main ta main tremblante, ce n'est pas l'étage ici. Nous étions montés trop haut d'un palier par l'escalier de fer en marche trouée. Qui sait, la vie au bout du compte est une mauvaise photographie. Entre leurs gants étrangers t'ont prise des gens, c'est de toi qu'il s'agit tandis que je tourne mon œil vers les toits. C'est de toi qu'il s'agit, de tes yeux, ta mémoire. J'ai peur au loin quand tu parles, peur quand tu te tais. Peur de l'image et de la phrase, peur comme on est parfois jaloux d'autres yeux ouverts pour te voir. En ce siècle bizarre, une femme peut être ainsi la proie et l'ombre d'autrui. Fou, qu'ai-je fait de t'amener ici? Comment désormais t'enfermer pour moi seul? On veut savoir l'enfant que tu fus, l'arbre où tu t'appuies, ce grand chapeau de paille. Eux veulent te connaître avant moi. Ils me tournent de leur lumière. Ce n'est pas la première fois qu'on cherche à te prendre, à moi ni la dernière. J'aurais voulu t'avoir pour moi seul avec le monde en fait de chambres d'hôtel. Je retrouve de ce jour-là un jour noir dans un papier quadrillé jauni. C'est de quand on m'eut chassé du local que je m'y trouble par les prises de vue. Un papier quadrillé qui fait vert sur une feuille blanche à la lumière artificielle. On m'avait chassé dans la pièce, au fond de la pièce inutile, où régnait un désordre nul et qui donnait sur la cour et les bruits de la ville vers le soir, afin que je ne trouble pas les prises. Tu l'as déjà dit. De vue, oui, je l'ai déjà dit, c'était l'affaire de s'expliquer, d'expliquer ce qui suit. Un papier quadrillé jauni. Le temps, parfois, s'exprime comme un peintre. Il change la couleur, ou si vous préférez, il change de couleur comme un homme pâli. Le papier quadrillé. J'ai soufflé, crié, murmuré ton nom en la petite bouche à jour sur le monde, et quand parlais-toi de tôle et de pluie, les mille et un râteaux ont tenté saisir ma parole, entre leurs maigres griffes grises, le mot comme il a pu s'est sauvé des maisons mauves, ô petit linge rose, ô désordre de la vie, privé à l'appui des fenêtres, plongeant les cours, la pauvreté, le tabac du coin, le vent des fumées, des lettres vont s'écrire jusqu'à l'aube d'oiseaux invisibles qui ne chantent plus leurs amours depuis que brille au-dessus de studio la lumière artérielle. Silence, on tourne, et tous les moteurs de la rue s'ébrouent, s'enrouent au fond du trou, où le bruit s'enferre et s'enterre. Je perds de vue au loin ma voix, ma vie. Le soir agite un mouchoir d'adieu sur cette scène immense où s'effacent les deux syllabes bleues d'Elsa dans cet étonnement d'un baiser qui se brise. Combien cela fait-il que ces mots m'ont fendu les lèvres, comme un rire de loup dans la neige. 7 ans peut-être, et je attends toujours que soit renversé le temps. D'années, c'est tant d'années. 7 ans tout juste, et la langue de l'homme à lui-même est amère, a le long apprentissage de se taire, enfin. Je n'ai rien appris, tout ce que j'ai vu, je l'ai vu. En vain, je l'ai bu comme un vin. Trop vieux, sans goût ni chaleur, un vin vide, un verre. Renversé dans la vie, un vinaigre, éventé de tout sauf de l'amertume. Allez-vous-en, vous n'aurez pas de moi le plus petit. Espoir, aillez chercher ailleurs celui qui mente et dites-lui merci d'avoir menti. Ça mente, moi. Je m'en irai n'ayant plus profond regret que de n'avoir pas su dire le pire, de vous laisser malgré tout je ne sais quelle version des choses, et vous livrer même ceci comme une petite chanson, qui s'est assise en route sur une charrette sans remarquer le cercueil porté que les pierres secouent,
Allez vous en faire les jolis cœurs au bord du crime, à l'ombre aveugle des horloges. Faites si vous le pouvez de ceci musique. Marchez sur vos genoux talés, dansez, dansez, en rond, chantez, dansez la marjolaine ou Dieu sait quoi, pour qu'on se croie un instant auprès des fontaines. Sept ans depuis ces mots-là, 7 ans ont passé sur mon visage et sur mon âme. 7 ans ont passé comme un loup que chaque jour, chaque nuit un peu plus s'affame. Arrachez-moi ce loup, la peau viendra. Je n'ajouterai rien à mon chant qui ne s'achève sans que j'aie appris rien de l'âge. Ma leçon, c'est de n'en point laisser, n'en avoir tiré jamais une de rien, l'ombre d'une, à qui laisser mon héritage un cyanure, de mots tombés des utopies. Tout aura été toujours plus amer que le pire coup de pied pour un chien. Comme c'est long de mourir une vie entière. Je vous vois secouer la tête, il y a des siècles que je vous vois secouer la tête ainsi pour vous rassurer sans doute, des siècles et des siècles de jours et de minutes que je suis devant vous la main prise dans la roue, sans crier. Le vent, mon amour, naît dans la bouche de l'oiseau comme la parole bat de l'aile en nous. Et soudain le vol s'incline à terre et le gémir de l'arbre parcourt les phrases frémissantes, dont les feuilles si forcément s'agitent qu'elles perdent à la fois leur force et leur sens. Plus l'homme est vieux, plus il est nu, plus ce qu'il dit le quitte à regret de cette façon de quelqu'un qui le veuille ou non, qui avoue. Un secret, quel secret devant la mort est encore un secret, le voici. Pareil à lui-même, enfin, malgré tant d'années, que ces murmures l'habitent, tant d'années. Les mots autour de nous assis comme des chiens sages, comme les chenets du feu, les murs peints, les rideaux lourds aux yeux las des fenêtres, les mots comme des fleurs dans le verre, de ne rien dire, les mots comme un verrou. Mis à la porte et le grand lit doucement qui s'ouvre et te regarde. Je dirais les chambres de mots meublées où nous fûmes seuls à vivre. Ces 4 mots, ces 4 murs, le long siècle de nous qui n'est fait pour personne d'autre et personne pour le déchiffrer à ses initiales d'oreiller. Je dirais les, vous savez comme l'une à l'autre les lettres sont douces sur le coin de l'oreiller s'enlaçant. Je dirais les chambres. Un bras autour de toi, le second sur mes yeux. L'un t'empêche de fuir, l'autre maintient mes songes. Ce lieu fermé de nous, soudain si je m'éveille du sommeil des voleurs, la nuit noire m'y noie. Tout m'est plus que mémoire, à ce moment d'oubli, dans la forêt du lit, tout n'est plus que murmure. Et notre tragédie, au long jeu de dormir, à demi-mots amers, l'obscurité l'a dit. Absente, mon absente si faussement que j'ai dans mes bras étrangers, comme une image peinte. Absente, mon absente si faussement plongée en mes bras étrangers, comme une image feinte. J'ai des yeux pour pleurer, quelle que soit la chambre, les plafonds s'y ressemblent pour être malheureux. Ailleurs, sans doute ailleurs, aussi bien qu'où je suis, oreille à tous les bruits qui braillent le malheur, au grand vent dans un port, comme un amant quitté au bout de la jetée, espère et désespère, et les barques à sec, la grève amère et basse, et là-bas de mer lasse, échouer les varechs. Si je pouvais savoir qui te tient contre lui, ô mon enfant enfui, où se passent tes rêves? Serait-ce qu'il te plaît parce qu'il fait usage d'un aveugle langage que l'aigle seul emploie? Serait-ce qu'il te mène où la folie est roi et qu'il ouvre pour toi les portes inhumaines, ou d'un plaisir sans fin le pouvoir sacrilège? Qu'a-t-il donc et que n'ai-je la force qu'a le vin? Reviens de nulle part, n'importe où je t'attends. C'est ta chambre pourtant, puisque c'est d'où tu pars. 1. Le meurtrier se souvient comme le feu des feuilles, comme le vent des portes. Le meurtrier se souvient du bras et de l'œil,
du geste et de la force. À ce jour d'arbre humilié jusqu'au front, l'âme qu'on tire de l'écorce, le grand pouvoir d'anéantir se fut brisé. Le meurtrier se souvient de ce qu'il fut pour lui seul, puisque l'autre est mort ou que l'autre est morte. Il n'y a pas de vin plus saoul que le secret. Il n'y a pas plus grand merveille qu'à savoir sans partage. Et celui-là qui fait mourir sa vie après, sa veille sans remords en pleine conscience. Je t'envie, assassin, mon frère, par le sang, pour tout ce temps muet à revivre ton crime, pour ce refuge en toi d'écarlate et de cris étouffés, pour ce théâtre palpitant en quoi toute maison se transforme si tu t'y enfermes. Je t'envie, assassin, pour ton tumulte sourd, parce que plus jamais ainsi ne m'échera faire l'amour de celle que j'ai tout le long de mon vivre aimée à la semblance du meurtre, parce que cette chose de nous vivants, cette chose de nous deux, ce ciel démentiel qui n'a de mots pour être et qui les vain, désirer à l'envers, parcourir comme une route, cette chose de nous toujours nouvelle quand elle vint sur nous s'abattre n'était que de moi seul sans doute. Meurtrier, meurtrier, que je t'envie, toi qui vis clos dans ta mémoire, mais moi, rien. Mon amour, j'ai beau de chambre en chambre en poursuivre les pas, j'ai beau voyager de halte en halte, chercher l'endroit du sanglot, la grange ou le lit. Mon amour, j'ai beau le traquer où son ombre fuit, j'ai beau tenter d'en ouvrir les serrures à chiffres, j'ai beau frapper de mon poing nos battants verrouillés, j'ai beau l'appeler mon amour, beau vers lui crier. Je me perds parmi nous, je me perds parmi nos cages. Quelques jours loués, s'il fume encore un feu, peut-être où nous fûmes, le temps aveugle en confond les parfums. Les amants ont pas de fumée, ils s'éloignent l'un l'autre comme font les convives obscurs qui heurtent les plafonds de leurs têtes fantômes au-dessus d'un repas porté jusqu'à leurs lèvres. Regarde l'ombre sur le mur, est-ce bien moi, mon âme, est-ce bien toi, semblance de nous-mêmes? Toutes les stations n'auront jamais été qu'auberges. La vie ainsi qu'un lit ouvert, on l'abandonne, et dans les draps défaits où ne dort plus personne, personne n'entendra nos cris d'alors éteints. Personne ne lira nos cordes entre d'étreints. Sur les rides du linge écrit comme un sommeil secret d'écrevisses. Aux chines noires des ruisseaux où tremble le chiffon rouge d'un baiser piégé. 2. Chambre depuis la grotte au bison fléché. Cave ni barque, demeure de bois ou de paille, et les veilleurs épouvantés des fauves à pas bleus. Chambre toujours abri de silence et de pierre, où brûlent sans regard les parlers ténébreux. Chambre d'étoffe en plein vent pour les rois qui font la guerre. Chambres à grande eau pour des dieux couverts de sang. Chambre du guet, l'œil fendu sur les approches du danger. Cave, prisme, chambre suppliciaire. Puis éternelle où la lune revient sur le condamné, s'étonnant à ses yeux ouverts qu'il vive encore. Chambre d'attente où la femme patiemment prépare son corps à la violence. Aux lenteurs de plaire, aux perfections des ongles, chevelures, du matin pur entre les doigts jusqu'au soir profond des premières étoiles. Et moi les bras lourds de songes, par les chemins amers les villes peintent leur fumier, les gens pleins de fureur à la bouche des calculs encombrés, le bruit de chevaux chassés par les faubourgs, la clameur au-dessus de moi nouvellement inventée, des oiseaux à plans variables qui crèvent les plafonds sonores. La tête noire d'apprendre et d'oublier, moi, toute ma vie m'aura redit de chambre en chambre l'histoire à n'en plus finir des tribus. Nuit de transhumance, toi furtif, tout met à la mémoire crypte, tout Égypte, tout hiéroglyphe. Et peut-être bien que je dors dans une pyramide où les mots figurés couvrent les parois d'un châle tendre et doux. Que disent-ils bouche close, eux, qu'ignorent l'oreille? Ou c'est ailleurs sans alphabet? Je lis dans la main des fleurs ma destinée. Rien ne dépend de moi que périr. Je suis une autre nuit assis dans la cabane obscure quelque part, parmi les filets hauts et noirs dans l'odeur d'argent des bêtes marines. Il vient jusqu'à mes pieds dans ma somnolence, au loin la longue plainte que fait au bord de la terre un interminable ourlet d'écume. Ailleurs encore quelqu'un court, parmi des bruits de frein dans le dédale obscur des ruelles,
J'écoute les événements sans vocabulaire, les paroles sans parler, les récits du grand orchestre sans chanteur scribe. De ceux qui ne s'écrient point, j'écris, je suis, dans la position de l'homme, écrivant. Dans un trou, dans une trappe, une tente, un tram, sous un auvent, j'écris dans un creux, dans un coin, dans une guerre ou l'autre. Sous les combes, sur l'escalier croulant derrière, la nuque de la nuit contre le ventre du temps, j'écris. À reculons comme les crabes, je crie. Dans ma coquille où personne n'entend, le silence craquait les meubles de mon crâne, j'écris. Cet homme-là sur ses genoux écrit aussi bien sur la table. Cet homme-là qui me ressemble, imitant à tort et à travers la cruauté, d'anciennes signatures-là, cicatrices pâles des propos dédaignés, le parafeu des paraphes. Ô baraque, baraque, bruit bas d'insectes soudains, courant d'air et quelque chose bas, loin, de l'aile sur les tuiles. À quoi songe-t-elle en sa toile, ma sœur, l'araignée, craignant les souffles de l'air, craignant le poids du plâtre, des poussières, au milieu de ses voiles de veuve blanc? À quoi songe-t-elle dans son lambeau ballant de palais n'importe où, suspendu? J'aurais aimé ce gîte à l'aisselle des poutres, pour m'y ressouvenir de toi, d'où je restais t'attendre aux heures fléchissantes, quand l'ombre à tes pieds s'efface tant que ne se lèvera pas la lune. J'aurais aimé ce gîte entre les pierres plates, pour m'y ressouvenir de toi, fixer l'image à la muette, comme les rouliers font au mufle des poids lourds, ces filles d'Oklahoma. J'écris, je dis, j'écris, je mens. Nul ne sait ce qui me foule à ses pieds. Quand j'écris quels chevaux fous leur fer, cela s'écrit sur moi, ce qui s'écrit sur moi, qui me déchire, que je déchire, il n'en reste à la fin que le fin dessin de ce qui reste. Ici, j'écris sur ton aurore à minuit. Quand vas-tu te lever lumière? Et moi j'écris, je décris. Il y a des gens quelque part qui n'en peuvent plus de silence. Ils font des marques n'importe qu'on sache qu'ils passèrent ici, d'autres signent un mur ou l'épaule d'une statue. Il y a des gens qui ne laissent de même que la date ou l'initiale d'un amour. Il y a des fous qui gravent sur un banc de la nuit l'aveu d'un crime. Il y a les rôdeurs qui laissent sur un arbre le signe obscène de leur passion. Ils ne connaissent pas leur lecteur, les passants à l'œil vide et ceux qui s'interrogent d'un message laissé sur une porte, d'un mot qui n'a plus de sens après qu'on a démoli la prison. Les passants regardent brûler vainement les enseignes. Les passants ne comprennent rien à cette hâte d'avoir écrit ce qui jamais n'entrera dans les livres. Ils hochent la tête et les caractères demeurent, eux passés comme un rendez-vous manqué. Nous sommes tous les désespérés d'un naufrage, agitant des mouchoirs ou faisant d'une bouteille éculée un haut-parleur. Je suis comme vous les uns les autres. J'écris et je lis sans comprendre d'où me viennent ou vont ces mots formés. Il faudrait peut-être expliquer cette étrange manie. J'ai vu pendant la guerre un marin qui s'était donné pour cahier son corps tout entier piqué d'épingles bleues. Il était couvert de femmes, de serpents de forêt, mais il ne se déshabillait pas devant tout le monde. Il n'avait jamais songé prendre à ceux qui le lisaient l'argent de voir. Je ne suis pas très différent de cet homme. Moins beau, voilà tout, je ne donne spectacle que de mon âme. Je suis assis sur une marche de moi-même. J'écris un discours jamais prononcé. Mais ma main barre aussitôt la phrase commencée. Ce que je veux dire n'est pas de mots plus qu'un soupir, plus qu'un signe de moi-même, un nom d'autre monde, un trait tiré par quoi je me trahis, une courbe sans loi rapide à se couper, se recouper, je barre de ce que j'écris, mon poignet annulant les vocables de son fouet d'encre pure et bleue. Je barre ce que j'écris, j'anéantis, je rais, le dire comme un dos. Il reste la ligne qui se tord sur son lit de syllabes. Et je te reconnais dans ce désordre de ma main. Toutes les ratures de ce que j'écris sont des femmes couchées à ta semblance. Il y a sur le champ essayé cette ombre de toi, toujours ou cette absence. Ces femmes qu'un seul trait retrace à la renverse, comme si j'avais rejeté les vieux vêtements du langage et que tu me sois revenu au-delà des idées, soudain nu, ou le drap lentement tiré d'une mémoire, sur toi seul, au grand désordre de ma vie, au merveilleux, merveilleux désordre de ma vie, le drap géant de la parole rejeté de toi pour, tout à coup, rouvrir les yeux sur toi tel au fond de la vue, fermé que tu demeures, une chose de scandale au cœur des siècles gravée au fond d'un tombeau, revoir, non, rêver, l'inscription tremblante sur ta lèvre, le discours infini dont m'entourent tes bras, le long cérémonial oblique d'aimer. J'écris ton corps, j'écris ton âme, sans l'intermédiaire des mots, mon amour dénoué, ma tempête de flammes,
sur le lit de moi-même où tu n'es pas, encore. J'écris tes mains, tes bras, tes yeux, ta bouche, d'un seul trait qui parcourt en dément tes mystères, d'un seul trait qui se tord, qui se mord, qui se traîne et proteste, d'un seul trait convulsé qui t'étreint de sans geste, une fois encore, une fois, j'écris toi comme un battement d'ailes sur les toits. Et le ciel est soudain peuplé du grand signe de croix, des cigognes. 3. Je revois la chambre, une chambre, n'importe quelle chambre, pas n'importe quelle, mais celle, si je ne sais où, je ne sais quand, mais celle-ci dans un hôpital sombre à la campagne où les arbres aveuglent la fenêtre vert et noire, une chambre où tout est poussière, passé, nuit, rien ne tient sur ses pieds, les chaises ni la table de toilette, un guéridon, le tapis de travers et le haut lit d'édredon passé avec la couverture blanche, sa frange au pompon arrachée. Comme nous l'avons du moins gelé cette chambre, aimée. Quand donc, quel siècle, c'est quelle année? Tout comme une horloge immobile, on peut en dire l'heure et la minute, mais quel siècle, quelle saison, sait-on bien? Tes chaussures près d'un fauteuil inquiète, le linge à terre glissé. Tout n'est plus qu'un murmure énorme à la limite d'être. Une fatigue folle et douce au bord de dormir. Quelqu'un parle au dehors et c'est là le silence. Peut-être un jour, peut-être j'ai pensé, peut-être, nous nous ressouviendrons de cette chambre ailleurs. N'importe où, mon amour, hors du monde. J'ai pensé, nous nous ressouviendrons dans une ville de clameurs au bord d'une plage où la mer lentement meurt. Dans un pays de violent soleil sur des carreaux rouges. Quelque part en Allemagne ou dans ce pays de statues, à la limite des forêts, j'ai pensé, et voilà qu'aujourd'hui je sens à nouveau cette chute, au plus profond du lit ancien d'une pierre et très loin, le cri. 4. Ce jour que je t'avais perdu et j'en parle. Ailleurs, qu'est-ce qu'ailleurs, toujours ailleurs, dire ailleurs comme on crie aïe, un départ de caille. Je dis ailleurs tous les 3 mots, vous n'avez pas remarqué pour rien sous d'insolents prétextes d'assonance l'appel de l'empailleur dans la rue où, dans moi l'ailleurs et dans moi je m'y perds, il faudrait rassembler tous ces bruits de moi-même, ces mystérieux mots rayés, noircis, noyés dans un cahier. Par exemple, ou des feuillets de tiroir qu'on retrouvera, qui sait, moi mort ou vivant même, effacé peu à peu, taché, haché de rides pour signifier à la chair que ça ne compte pas, ou plus cet homme, encore une rature. Tout ce que j'aurais dit, inachevé, ces commencements, ces éclairs vus, qu'avais-je en tête qui s'est évanoui, ce jour que je t'avais perdu. Et le souvenir vous en revient d'une telle violence, au milieu de la nuit un rêve, non rien d'un rêve, l'évidence qu'on s'enlève, au milieu de la nuit par les pièces d'ombre, épaisses sous les meubles ne sont plus à leur place, jamais, plus à leur place, suivant une lumière obscure, obscurément jusqu'à ce lieu d'écrire et les crayons épars, ces choses d'encre et d'épouvante. Et le papier hâtivement failli, froissé, jeté dans la corbeille. Ah, qu'avons-nous, qu'ai-je fait de nous, le mot nous dans ma bouche à genoux. Ce jour que je t'avais perdu. Je cherche à tâtons ce labyrinthe d'heures, cet enfer. Tranquille, un jour de soleil, il me semble, et ce n'est pas sûr, pas très sûr, je ne sais déjà presque rien de cette nuit d'avant. Le matin, je palpe un matin gris dans ce grand ciel de verre. Avais-je à la fin des fins dormi seul, cédé seul au sommeil? Un matin gris dans l'atelier dévasté de toi. Des objets, stupides, l'armoire ouverte, il n'y a pas, là, plus, petite, raison de fermer l'armoire. Une chose, tombée, ce soir que je t'avais perdu. Quand s'est-il levé ce jour? Pourquoi s'est-il levé? Je vois. La pièce énorme est vide où tout est dispersé de toi, déchiré de toi, dévasté, je me suis. Assis comme une ruine au bout du monde, à laquelle jamais ne sera répondu. Sur les marches de l'échelle, accroupi sur les marches de moi-même, ne plus voir la soupente et le lit éventré, les draps, pendant. Mais comment s'est-il levé? Par où levé ce jour? Brumeux et gris, désert, muet, ce jour aveugle et vide. Comment s'est-il levé de moi sur moi ce jour immense et blanc? Ce jour sans un mot que le bruit dérisoire à la porte où quelqu'un dépose
Une bouteille de lait, j'ouvre-moi, j'arrache cette porte à ses gonds. Il n'y a déjà plus personne, des pas dans l'escalier, plus personne qu'une bouteille de lait. Ce jour que je t'avais perdu. Tout un jour devant moi, sa porte ouverte où nul ne lit le destin. Tout un jour de mille et mille détails oubliés, inoubliablement. Tout un jour qui commence à sa blessure et j'ignorerai toujours. Si j'eus froid, si j'eus faim, si j'eus peine, si... Ah, bouger, pourquoi bouger, changer de place, aller descendre au fond du trou, qu'est-ce que j'ai? Besoin de remuer, de regarder la bouteille et le désordre. Tout un jour, et comment le ciel a-t-il osé changer? Je ne sais plus si c'est ici qu'il a ou là changé le gris moins gris, une vraie insulte et tous les gestes machinaux, machinalement faits. Il y avait du soleil dans un autre quartier de la ville, fantastiquement vide, on ne sait pas comme une ville peut être vide. Et sans parole, je n'aurais jamais cru Paris capable de cela, capable de ce jour que je t'avais perdu. Ce jour-là, je n'étais plus qu'un homme de poubelle, un être jeté comme une boîte ouverte, un débris, l'écorce écœurante d'un melon et même les bruits mettaient silence. Il régnait sur Paris ce silence de toi, cet étrange silence intérieur où les passants ont l'air de poissons sourds. Personne, il n'y a personne nulle part que des pas pour du beurre. Pourquoi plutôt par ici que par là? Pourquoi partir? Pourquoi rester? J'ai longuement regardé balayer le balayeur dans la rue. Campagne première. Le bal ailleurs. Nous avions fait la guerre ensemble. La première. Rien de plus singulier qu'un balayeur. Connaître un balayeur qui parle au balayeur qui s'arrête auprès de lui, disant paroles d'homme au balayeur qui lui raconte au balayeur comme il pleuvait en 1415 au jour d'Azincourt, qui songerait à lui raconter la mort de Patrocle avec des larmes. Et les journaux s'en vont dans le ruisseau le long du trottoir. Je n'ai pas dit non plus au balayeur ma peine. C'était un jour comme un autre, un jour sans oiseaux. Ce jour percé que je t'avais perdu. 5. Il y eut le temps mort des grottes. Devinez dans quelle main nous sommes, la droite ou la gauche. Il y eut tant et tant de haltes, de lieux de halte menacés, tant d'asiles comme un arbre trempé par grande pluie, une saison de pollen perdue, de papillons pris dans les cintres, logis ouverts à la tempête, un folklore d'incertitude et les éveils soudains des voix au dehors. Dans quelles mains la femme et l'homme? Nous allions de cambuse en cambuse, ô combien, quel étage au 2 ou 3e, et je revois, entre la mer et cette ville ventre, la demeure peinte, on la dirait double, en bas, l'humble épaule comme un palier portant la tête. Nous perchons dans le bâtiment supérieur, le noble avec ses lambris délabrés, ses plâtras, les rêves au piège incolore des tuiles, et le linge à ses pieds séchant sur la terrasse, refuge suspendu comme un panier de nuages. Le long couloir, la chambre avec nos valises, dormant sur la ruelle, du côté les hauts, plafond arcade, l'escalier monumental, à descendre, puis ça s'étrangle comme un puits, dans cette part énigmatique de l'hôtel, piédestal, rez-de-chaussée, entresol, comment appeler cela, vestibule et table ou bauge, cette part encombrée obscure de l'hôtel, cet étroit passage où se font je ne sais trop quel trafic, les bains toujours clos, l'établissement de bains à la dérobée où me semble entrer jamais personne, comme si les gens d'ici ne se lavaient plus. Te souviens-tu du rideau vert que soulevait d'une main maigre où brille pour toujours pour moi la bague jaune, la femme en bas, le regard d'ombre sur les gens, le bruit bavard des clés, le numéro qu'on donne, mais tout cela se termine au-dessous de la greffe. Là-haut, tu te blottis dans mes bras, mon doux sanglot, ma tendre amour prise avec moi dans la charnière de l'histoire au-dessus de nous, la girouette. Il n'y a plus de rime à rien, simplement grince. À contre-cœur, tu l'as quitté, le garni de 1000 regrets, échangeant le manège et le cheval de zinc au-dessus dans l'impasse.
pour le voisinage muet de l'opéra municipal, car il semble en aller en ce monde équivoque ainsi que de bain de la musique. En te penchant toutefois, tu peux apercevoir un bout de ciel par la fenêtre et les poussières d'un palmier. Y a-t-il des gens dans toutes les chambres? J'entends très peu parler marcher. Le pâle soleil de la fin septembre s'arrête au chaos sans pénétrer chez nous. Je n'entends pas mieux lamenter ou rire. Par la porte ouverte, on ne voit vraiment qu'un vague va-et-vient de domestiques. À peine à la nuit des mots étouffés. Dieu sait s'il y a d'autres locataires. Par où peuvent-ils entrer dans l'immeuble s'ils ne sont pas faits? Te souviens-tu de la chambre où le vent soufflait de partout? Te souviens-tu, mon cœur, des heures incertaines et du souvenir qui n'en était plus? Dans le corridor, le coup d'œil des portes, dans les escaliers, les trous du tapis, on croirait toujours surprendre une femme qui perd sa pantoufle et le bruit de sa robe et le vol au tournant de son écharpe, d'où vient parfois cet air illusoire de harpe et la dérision d'habiter un palais. Le valet ferme les volets avec des gestes exemplaires. Cet homme a sa manière à lui de revenir sur ses pas, s'assurer que tout est bien en place pour le crime. Et longtemps après son départ, nous écoutions la nuit saigner et geindre au loin sur un sable de grenat noir. Moi, je restais les yeux ouverts à tes côtés sans savoir ou non. Si tu dormais déjà, je ne sais jamais si déjà tu dors. Je surveille l'oiseau léger qui respire en toi comme un oiseau, si faiblement parfois que je m'en épouvante, les yeux ouverts à rêver au sommet clignotant des étoiles. Et tous les soirs, dans le fauteuil usé, venait s'asseoir, près de l'âtre sans feu, le spectre familier, ses bottes, ses longs cheveux, sa frange et son étroite ceinture haute, qui sifflotait un air italien sans me voir, jusqu'au premier charroi dans l'ornière des rues, les cris des marchands de fleurs dans les roues, tant que peut-être las au matin de hanter sa chambre d'antan, triste à mourir de sa jeunesse, de cet enfant d'Arcole et du pont de Lodi, sans m'avoir vu peut-être et sans m'avoir rien dit. Il fallait à la fin qu'avec l'aurore il parte, le jeune citoyen général Bonaparte, peut-être bien pour prendre son café. 6. Toutes les chambres de ma vie m'auront étranglé de leurs murs. Ici, les murmures s'étouffent, les cris se cassent. Celles où j'ai vécu seule, à grands pas vides, celles qui gardaient leurs spectres anciens, les chambres d'indifférence, les chambres de la fièvre et celles que j'avais installées afin d'y froidement mourir, le plaisir loué, les nuits étrangères. Il y a des chambres plus belles que blessures, il y a des chambres qui vous paraîtront banales, il y a des chambres de supplication, des chambres de lumière basse, des chambres prêtes à tout sauf au bonheur. Il y a des chambres à jamais pour moi de mon sang éclaboussé. Toutes les chambres un jour vient que l'homme si écorche vif, qu'il y tombe à genoux, qu'il demande pitié, qu'il balbutie et se renverse comme un ver et subit le supplice épouvantable du temps. Derviche lent, le temps est rond qui tourne sur lui-même, qui regarde d'un œil circulaire l'écartèlement de son destin et le petit bruit d'angoisse avant les heures, les demi. Je ne sais jamais si cela va sonner ma mort. Toutes les chambres sont chambres de justice. Ici, je connais ma mesure et le miroir ne me pardonne pas. Toutes les chambres, quand enfin je m'endormis, ont jeté sur moi la punition des rêves. Car je ne sais des deux le pis, rêver ou vivre. 7. Le miroir qui me regarde et s'afflige, il lit sur moi l'histoire des années. Cet alphabet sourd qu'un temps solaire tatoue au front de l'homme mal luné. Le miroir gris déchiffre seul mon histoire, au secret noueux de mes veines. Il en aurait à dire ayant lu comment dans ma chair se creusent les avances. Le miroir gris a bien du mal à se souvenir de tout le malheur qu'il voit. Il lui manque les mots pour le fixer, il lui manque la voix. Je ne suis qu'un détail de la chambre pour lui, qu'une larme sur son visage. Lourde larme longue à lentement tomber droit de l'œil selon l'usage. Le miroir gris en s'étant étend sur mon compte, il ne s'étonne plus de rien. Il me voit nu mieux que personne, il devine l'homme dans la noix comme un chien
qui bouge dans sa niche, il le devine aux vagues sursauts que j'ai dans mes songes. Devine à ce bras qui pend du lit tout à coup ce qui me mine et qui me ronge. Il se demande si je dors, et c'est qu'il peut ainsi gémir dans ma pensée. Cette nuit, il s'ennuie, il n'attend guère que de moi des choses insensées. Voilà qu'il ne m'entend plus et pris soudain d'une peur aveugle de la mort, craignant n'être plus terni de mon souffle, il se détourne et pille Elsa qui dort. 8. Très tard, non point dans le jour ou l'année, non point dans la nuit ou la saison, très tard, non pour la fatigue ou pour les fleurs, pour s'endormir ou pour faucher les blés. Très tard de nous, très tard de vivre, et déjà tressaille au fond du paysage la minute extrême. Tout en haut des parfums d'herbes solaires, immobile où tremble l'heure, la maison de pierre dans les pierres. Immobile aussi l'arbre courbé de vent, les champs de l'été se consument. L'œil voit si loin qu'il se perd où la lumière évanouit, les monts d'orgeat, de qui l'odeur et l'incendie. Plus bas que nous, perchés sur un escargot rouillé, des hommes sous leur toit fanés de courges se cachent, mais au-dessus s'étend pour moi le royaume provisoire de ton cœur. Écoute, je l'écoute battre, tôt ou tard, la maison qui t'entoure à la mesure de mes bras, rien d'autre, il y fait la grande francheur du temps, torride, très tard. Femme, je te donne aujourd'hui ton plus beau nom de femme. Ici, ma merveille, à ce moment de nous, je t'appelle d'un nom d'Espagne âpre et doux comme un fruit des collines, un fruit de soleil et de silence. Je te donne le nom du vent tombé, le nom d'être nu, d'ouvrir l'épaule à l'odeur du café, et tout n'est que semblant de lire dans les pièces, où chaque chose à sa place attend le passage de tes mains. Mon amour, je te donne aujourd'hui le nom de solitude. Très tard, voilà que d'être seul au pluriel s'écrit comme ronce la mûre. Ce sang noir d'un songe partagé. Je te dis solitude et tu tournes vers moi. Tout naturellement tes yeux déserts, je te dis solitude et te voilà comme un drapeau de nul pays à la hampe. Te voilà mon oiseau de cime, mon oiseau sur place s'étendant tes ailes. Te voilà pareil à l'horizon jamais vu, je guette les pas de ton âme et je te dis le nom nouveau de vin léger. Solitude, vois-tu, c'est toi ma solitude. Ce nom qui t'est venu très tard sur mes lèvres, ce nom dont l'air entier s'emplit sans plus t'en étonner, ce nom très tard à l'arrêt de nous-mêmes, plus tendre que tous les noms jamais que les gens t'ont donnés. Le jour va se passer sans qu'il vienne personne, il va se taire infiniment autour de nous. Écoute-le sans parole, un doigt sur sa bouche de jour, balbutier tout bas les minutes trompées. Le jour s'en va comme une robe à tes pieds tombe, la brume naît dans les fonds bleu-blanches, les yeux partout, les yeux s'allument. Dans la gorge en bas, un bruit de charrette s'arrête. On ne voit plus bientôt fleurir roux tout à l'heure encore les tombeaux ténébreux. Une auto, soudain déchire d'un bruit torrentiel. Le silence est lui seul, pourtant triomphe. Il n'y aura plus que nous la nuit. De nous la nuit sans âge et son front pur. Tu peux croire que j'ai toujours mon vrai visage et non pas ce ravage mangé d'oiseaux cruels, ce champ de seigle dévasté, d'aigle. Il est tombé partout des étoiles dans les pierres dans sienne demeure d'avant l'homme partout, éparse, un grand de vivre éparsemé. Cela dort dans l'épée du monde au bord des rêves. Le temps d'avant les temps ne sont pas révolus. La chaleur brûle encore aux ailes les bourdons noirs. Il y a dans le vent tombé l'odeur séculaire des incendies d'arbres. Solitude, est-ce elle ou toi que je dis? Nous vivons l'heure obscure dans ce grand drap brûlé. Solitude au cri de silence entre mes bras. Rappelle-toi dans le grand jour je t'ai donné ce nom maintenant noir. Solitude, as-tu jamais entendu mon nom plus tendre à tes genoux, plus ivre à te toucher, plus lourd à ton vertige, et le dire me rend pareil à ton miroir obscur. J'ai fait de tout l'été ta chambre où je suis. Solitude pour toi qu'un murmure de l'ombre, un balbutiement de se taire, une montre plus inutilement consultée. 9. Que celui-là qui me hait vienne et me tue. Je lui dirai merci de tout mon sang.
On prétend qu'à l'heure de mourir, la mémoire passe la vie en revue. Épargnez-moi cette épreuve, épargnez-moi cette épreuve du temps renversé. Qu'ai-je fait au ciel pour devoir m'en souvenir? Je ne veux qu'errer dans ces chambres des temps d'années. J'ouvre les portes sur le silence de nous. J'écoute le passé fuir d'un vase fêlé, et la fleur se flétrir par défaillance d'eau, s'effacer le parfum dans sa fange. Il ne me faut qu'être en tes doubles bras d'oubli. Chambre des vêtements jetés sur une chaise. Ce soir je ne chercherai pas le soulier perdu. Je n'ouvrirai pas les lettres qui m'attendent sur la table. Ma lèvre à ton épaule étouffe les sanglots d'anciennes nuits. Chambre où ne parlent plus que les meubles abandonnés à l'ombre. Nous arrivons au bout du voyage, les chevaux n'en peuvent plus, même les grelots s'éteignent. Que tout me fut et long et lent. J'ai marché sur les genoux mes années. Mes chemins saignent. Le paysage autour de nous n'a plus d'arbres que de pitié. Il ne s'entend que sanglots par le siècle ainsi. Nous n'aurons rien pu faire épouvantablement que voir le martyre et le meurtre. J'avais cru pourtant, j'avais cru, ô tes doigts tendres sur ma bouche. Ce n'est pas moi que je plains mon enfant, mais les autres, le blé troué battu des autres sous la grêle, et de ne rien pouvoir qu'en être écartelé. Maintenant je sais comment les choses peu à peu s'égrènent. Il ne reste autour de nous que cette brume du regard, qui n'en finit plus d'en finir. Quelles sont pourtant les paroles dernières, après quoi rien n'a place et le cœur est glacé. Je n'entends plus déjà les pas pressés des gens. La concierge n'a pas monté les journaux du soir. Ah, ne t'éloigne pas, ne t'endors pas avant que je te dise. Enfin, l'essentiel, il faut bien se te le dire, ce secret de toute la vie à l'heure où l'air de ma lèvre encore entre nous palpite, des ailes pâles de l'aveu et se disperse le pollen sans poids des paroles. Je n'aurais pas eu le temps de dire enfin ce que je sais, ce que c'est enfin, je m'y suis mis étant, à la fin de moi-même, le temps, perdu le temps de reconnaître le bien du mal, le temps d'être si tard commencé, l'étoffe en pièces, j'en étouffe. Vivre après tout, je sais enfin ce que fut mon amour. Et c'est ce qu'est bien qu'on évite, de le croire et qu'on refuse, de le croire que l'on meurt sans y croire. Mais qu'est-ce que tout à coup ce galop dans ma tête, ce charroi malgré moi de vers alexandrins, ces sabots qui me piétinent la pensée, ces fers martelants, mes tempes, c'est le temps qui passe, le temps qui ne supporte plus de ne pas passer, le temps à la fin des fins qui passe. Vivre après tout, j'allais le dire, mais le temps m'en reste-t-il? Ai-je encore le papier nécessaire à le dire, le temps de papier, les minutes des mots? Vivre après tout n'aura jamais été qu'une interminable erreur judiciaire, et j'ai vécu pour le dire à l'instant sans réponse, au moins le dire à l'instant sans réponse, où personne ne peut que crier le néant. M'entends-tu, mais peut-être que je suis déjà muet, que les mots en moi déjà meurent, m'entends-tu? Il est exactement, dit la voix sans visage. 10. Toutes les chambres de la vie au bout du compte sont des tiroirs renversés, toutes les chambres de la vie et celles dont je ne dis rien, toutes les chambres maintenant muettes et pourtant murmurant, tous les murs sans mots, les fenêtres mortes. Même où j'écris ceci dans l'aube très longtemps après, dans le silence plein d'oiseaux, les chambres lettres déchirées, il en reste des cris éteints, de les désordres d'avoir été le désordre toujours d'être. À partir d'un certain jour, vivre n'est plus jamais que survivre, plus jamais que ce désordre appelé dérisoirement mémoire. Personne ici ne remettra plus les objets à leur place, plus jamais tout aura perdu le sens qu'il avait pour moi seul. Le temps disperse tout jusqu'au fond des miroirs. Rien désormais ne signifiera plus rien, tant pis pour nous qui fûmes les enfants de l'avenir. Vous parlez d'autre chose avec leur bouche fraîche. J'écris pour oublier, j'écris dans mes pas, pour effacer mes pas, pour me perdre et ce que ces vers ne soient rien qu'ouverture du silence. Ne plus entendre le couteau depuis toujours qui me travaille le cœur. Excusez-moi de vous le dire et d'avoir mal, mais je sais bien qu'avoir mal est tout à fait inexcusable. Cependant, c'est à vous que j'ai mal, mais mal, gens de plus tard,
et non pas comme il semble et semblera peut-être. Dieu, que vienne le jour où je n'ouvrirai plus le journal tous les jours sur le malheur du monde. Vous voyez bien que je suis blessée de partout. Déjà nulle part il n'y a place encore d'une plaie. Excusez-moi. On ne retrouvera plus les chambres, les maisons seront démolies comme on sait maintenant. Démolir que rien n'en subsiste pas la trace d'un pied, pas comme sous les siècles le sommeil des pharaons ni dans les géologies le creux d'un être qui vécut. Au calme merveilleux qui va venir commence, comme un grand rire de la place faite où j'étais. Balayez, balayez partout mon ombre et ma paille, vent de miséricorde, balayez mon souffle et ma parole. On ne bâtira plus de tombeaux, il n'y aura plus de chants funèbres, ce sera la fin de toute barbarie. Oh, que le ciel sera propre et pur au-dessus de notre absence et le temps, nulle part n'aura d'horloge, il fera beau. Beau de cette beauté sans pair, où rien n'est peint, tout n'est que blancheur, de la toile beau, de cette beauté sans rides et sans nuages, beau, d'une beauté de bouche d'ombre, beau d'atteindre le bord balbutiant du verre. Il fera si beau de mourir quand ce sera le soir d'enfin mourir, d'enfin mon amour d'amourir le soir d'enfin mourir. Un soir d'aubépine en fleurs aux confins des parfums et de la nuit, un soir profond comme la terre de se taire, un soir si beau que je vais croire jusqu'au bout, dormir du sommeil de tes bras, dans le pays sans nom, sans éveil et sans rêve, le lieu de nous où toute chose se dénoue. Comme je finissais de relire ces pages dans l'écriture étrange de l'imprimerie, il m'advint à m'aviser que ces chambres ici dont je parle sont toutes chambres, Elsa, que nous eûmes ensemble, comme s'il n'avait jamais été chambre que de toi, et il est vrai car avant toi je n'étais que le commis voyageur de mon sommeil à des haltes, des femmes éphémères, et de ces 40 années passées et dépassées, toute absence de toi m'était toujours la guerre, le campement, le désert, mais non ces lieux noués appelés chambres ou nuits suivant l'espèce. Il me parut à refermer le livre qu'il y manquait cet aveu d'entre la solitude et la tombe, où tout ce qui m'effeuillage ne verdit que pour te faire à l'abri d'où nous sommes, et que ce soit donc, si l'on en pouvait douter, à sa dernière heure, ce poème des chambres, devant tous explicitement dédié. Parce que tout passe, mais non point le temps d'avoir aimé, d'aimer encore, jusqu'à ce souffle dernier, bientôt, ce dernier mot proche et terrible. Comme je finissais de relire ces pages dans l'écriture étrange de l'imprimerie, il m'advint m'aviser que ces chambres ici dont je parle sont toutes chambres, Elsa, que nous eûmes ensemble, comme s'il n'avait jamais été chambre que de toi. Et il est vrai, car avant toi je n'étais que le commis voyageur de mon sommeil à des haltes des femmes éphémères, et de ces 40 années passées et dépassées, toute absence de toi m'était toujours la guerre, le campement, le désert, mais non ces lieux noués appelés chambres ou nids, suivant l'espèce animale. Il me parut à refermer le livre qu'il y manquait cet aveu d'entre la solitude et la tombe, où tout ce qui me feuillage ne verdit que pour te faire abri d'où nous sommes, et que te soit donc, si l'on en pouvait douter, à sa dernière heure, ce poème des chambres devant tous, explicitement dédié. Que te soit donc, si l'on en pouvait douter, à sa dernière heure, ce poème des chambres devant tous, explicitement dédié. Parce que tout passe, mais non point le temps d'avoir aimé, d'aimer encore, jusqu'à ce souffle dernier bientôt, ce dernier mot proche et terrible.